Shabbat Shalom. Topa in ama kiang pan hong pai nopna, daihna, pumpi cidamna, kha cidamna thupha mimal kim tuang tungsak ta hen. Tuni in lungkhamna, lungzinna vangik tampi nei ciat kha ding hi hang. Tuni-in ah eite lungzinna, lungkhamna le i haksatna khempeuh sangin i Pasian lianzaw hi. I innkuan sungah, i nupa kalah, i nasepna ah, cidamna lam ahi zongin, nek le dawn ahi zongin ah lungkhamna vangik tampi puakha ding hi hang. Dahna kahnate a kipan tampi tak nei kha ding hi hang. Himahleh tuni-in ah lamet bei-in, cih nading thei loin, lampi bing mahmah tawh kibat laitakin ah i Topa hoihna eite adingin kicing hi. Eite adingin kicing ahih manin ah tuni-in ah ama kamciam om mah bangin, om hithiat unla Pasian ka hih lam thei un, cih ama kamciam om mah bangin tuni-in ah i vangik khempeuh hong dawnzang ding. Masuan bingin lampi bei tawh kibat laitakin Topa in eite adingin ah lampi hong honsak ding hi, Topa in hong sem ding hi, cih la sa kawmin ah Topa maipha zong khawm ni. Topa in hong sem ding hi. Topa in hong sem ding, lametna teng bei ciangin, tel zo lo ama zia tawh Topa in kei hong hilh ding hi, lam hong lak ding hi, aman hong ompih den ding. Itna le hehpihna tawh a nisimin ah lam hong pi den ding. Topa in hong sem ding. Topa in hong sem ding, lametna teng bei ciangin, tel zo lo ama zia tawh Topa in kei hong hilh ding hi, lam hong lak ding hi, aman hong ompih den ding. Itna le hehpihna tawh a nisimin ah lam hong pi den ding. Sener gam ah kei hong tonpih in lam hong lak. Sener gam sung citui ka muh ta. Vante le a mangthang zong Pasian kammal kim den ding. Tuni-in thathak hong guan hi. Topa in hong sem ding, lametna teng bei ciangin, tel zo lo ama zia tawh Topa in kei hong hilh ding hi, lam hong lak ding hi, aman hong ompih den ding. Itna le hehpihna tawh a nisimin ah lam hong pi den ding. Topa in hong sem ding, lametna teng bei ciangin, tel zo lo ama zia tawh Topa in kei hong hilh ding hi, lam hong lak ding hi, aman hong ompih den ding. Itna le hehpihna tawh a ni ciangin, tel zawh loh ama zia tawh, Topa'n kei hong hilh ding hi. Lam hong lak ding hi, aman hong ompih den ding. Itna le hehpihna tawh a nisimin ah lam hong pi den ding. Itna le hehpihna tawh a nisimin ah lam hong pi den ding. Unnapna nei ni maw. Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian aw, nangmah in nong it nong hehpih a, tu kal sung tawntungte nong cing nong kem a, haksatna, buaina, lingna, launa le thusia lasia tuamtuamte om mah ta se leh, tuni-in ah na Sabbath siangtho hun hampha te ah hih bangin ah online ah hun zang thei dingin ah, nangmah in ah hun hoih nong piaknate hangin ah masa in ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni-in ah hih lai mun pan a kigen ding thute, nangmah phatna lasaknate zongin, gamdang dang thugennate, lesson te zongin ah, sun hunpite zongin ah, Topa Pasian aw, hun zatna khempeuh ah na minthanna hong sak ngiat ta in ah, hun zangte tungah zong thupha hong piaksak ngiat ta inla, na satau nilhsak ta inla, a za a ngai mite a dingin ah kha lam kilamthaknate zongin ah, gensiamna thuphate zong nangmah in hong pia lai ta in. Tua pan ah Topa Pasian aw, nangmah in ah hih hunte a lai tawp dong Kha Siangtho tawh nong gualzawhpih a, nong hehpih nang leh hih hun sungah Topa a ngai mite khempeuh a ding zong damna, lungdam tawldamnate nong ngahsak nang leh, thusia lasiate om het lo a nong gualzawhpih nang tei in, hih thu khempeuh muan nang suan nang nei lo mawhna pan tan ahi ka Topa Jesu min suangin Topa Pasian aw. Amen. I hun khempeuh apna hong neihsak Sia Cin Ngaih tungah lungdam hang ei. Tuni-in ah khatvei Topa min tawh Happy Sabbath kici kik nuam hang ei. Kawlgam ahi zongin Malaysia le leitung mun tuamtuam ah pumpi damlohna, ngaplohna thuak tampi om i hih manin, tuni-in ah pumpi damlote pumpi damna, kha damlote kha damna, a dah a kapte Topa in ah hehnepna, khamuanna kicing hong pia ciat ta hen. Tuni i hun paizia ding tomno cik hong zasak ning. Dentak ciang a masa pen in ah Lian Nu Cing in minphatna la hong sa ding hi. Tua khit ciang ah Mission News genna hi ding a, tangtuangpi in ah hong gensak ding hi. Mission News khit tak ciangin innkuan lapawl Pa Mung Kapte innkuan ah hong sa ding hi. Tua khit ciangin ah lesson hun hi ding a, keiman lesson pulakna genna hong nei ding hi. Lesson hun khit tak ciangin ah Pasian minphatna Lia Lian Nun hong neihsak ding hi. Tua khit ciang huam thungetna tawh zom ding hang a, huam thunget khit tak ciangin ah minphatna la khat i sam kik ding hi. Tuni Topa kammal tawh eite kha hong vak ding, tha hong pia ding, leitung bup tuam a om Zomite Adventist-te Topa kammal hong pulak ding Pastor Khual, Pastor Kai Khan Khual hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni a lamdang in ah Topa hopihna, Topa lawnna i ngah nadingin thungetna tawh ki-apin i bilte, i lungsimte hong in ah Topa maipha zong khawm ni cih Jesu min tawh kizawn kik hang ei. Tu-in ah minphatna la hong sa ding Lia Nu Cing, Jesu min tawh sam hang. Ama min phat thei dingin ah cidam ruamna pia biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni kong sak ding Hong Deih Hi cih tawh Pasian phatna nei ning ei. Piandang zo ta, sianmang sum bang i biakna, kilawm le hoihsakna tawh sianmang lung a awi diam aw. Topa'n mihingte lungsim gu le tang pai le tin mu, a sia a pha na gamtat bang, ni tawp ni ciang thu hong khen ding. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh maikhia hi. Kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni nang le kei Topa'n hong deih hi. Sanggam aw, i nuntakna tuni lungngai kik dih ni. Sodom le Gomorrah bangin i nuntakna kisia zo ta. Ni tawp ni hong tun ma-in Topa kiangah ciah kik ni. Itna kipan nei Topa'n nang le kei hong ngak den hi. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in. Kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni nang le kei Topa'n hong deih hi. Ka sam mi a tam ding a, ka teel mi a tawm ding ci, thukhenna mai na din ding, lailung sungah na gen ngei maw? Thutakte cimtak gawp ta, tangthu lamdangte ngai-in, leitung gualnopna zongin Topa mel i liah zo ta. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in. Kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni nang le kei Topa'n hong deih hi. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in. Kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni nang le kei Topa'n hong deih hi. Tuni nang le kei Topa'n hong deih hi. Phat Topa minthanna ngah ta hen. biakna tuamtuam ah hong kikhoppih banah Caucasian Bible sangte nangawn ah hong paipih ngei hi. Tua nangawn Lai Siangtho koici sim ding cih ka thei tuan kei hi. Hawlbuk ka tun ciangin Khristian sang khat ah Lai Siangtho sinzia thei lo khat a dingin buaihuai mahmah hi. Himah taleh damdamin Jesu thu ka sin a, i nuntakna sungah aman hong koici ompih cih ka sin toto hi. Kum 4 khit ciangin hawlbuk panin buaih ka ngah hi. College ah kum 2 ka sin khit ciangin a dang zong ka sin beh hi. Ka manlah mahmah a, Seventh Day Adventist khat ka hihna le Jesu ka itna ka mangngilh dekdek phial hi. Texas a ka lawmte khat kiangah ka hawh laitakin nu banga ka neih ka ni dam loin zato tung zel, tuak zel in a om lam ka za hi. Tua ahih manin ka suah ni-in vanleng tawh Arizona a om ka ni veh dingin genkhol lopi-in ka leng hi. Hong nusiat dong ka ni tawh hun ka zang khawm uh hi. Hong nusiat khit ciangin inn pan paikhia in Texas a ka pai kik pah hi. Ahi zongin ka lungnuam het lo hi. Ka lawmte khat in hawlbuk ah nasep khat kihong ci-in hong zaksak ciangin ka delh pah hi. Ka tun ciangin sangnaupangte tawh ka sem khawm a, ka lung hong nuam mahmah hi. Kum kik ciangin ka sangin scholarship coordinator dingin hong sam kik uh hi. Hawlbuk ah ka ciah kikna in ka nuntakna hong khel a, kim le paam khempeuh in itna tawh hong tuam ta hi. A beisa kum 3 lai-ah Sabbath 13na i mission sumpi tawh Hawlbuk Seventh Day Adventist Indian School a a kilam thak gym le cidamna phualpi nong huh manun lungdam mahmah hi. Tu quarter i sumpite tawh cidamna phualpi ah a cial nihna ahi thau luatna, lungtang natna, zunkhum lungkiatna le kisihbawlna cihte American naupangte le khangnote sungah a hong kiam nading center kizo ta ding hi. I gamdang tangthu zak ding tua teng hi. Lungdam. Mission News kician taka hong gensak tangtawngpi tungah lungdam hang ei. Tuna i lai zong deih bang lo ahih manin ah, min phatna langsak in ah Lianlian nu sam masa ni aw. Tua ciang a dangte a hun zuina zong to ni ei le, Lianlian nu Jesu min tawh sam pah hang ei. Minphatna la zang nop mahmah ang sa. Lia Liannu tungah lungdam hang ei. Topa in a nuntaknate ama minthan nadingin hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah Topa kammal lesson hunte genna pulakna hun hisak ni. I gen zelsa mah bangin khuahun lem le maitang kimu mah in ah i tel dan, i san dan kihawm sawnin kikum ngeingai leng a nuam mahmah ding ahi hi. I lesson zong thupi mahmah in ah kei bang tha ngah mahmah hi. A diakdiakin tu quarter i lesson pen Khazih sungah tawldamna, Khazih sungah tawlnga, i khuahun tawh kituak mahmah in ah thupi sa mahmah hi. Ahi zongin ah online tungtawn ahih manin ah ka siam tawp le ka hih theih tawp in ah a hoih pen le a tom thei pen dingin ah tukal i lesson-te genkhiatna pulakna hong nei ning. Ahih leh i lesson ensuk pah ni in ah tukal lesson lina, lesson lina hi ta hi. 2021 kum nuam kei, haksa mahmah i cih kawmkal in a kum lang bang hong bei khin ta zel mawk hi. Tukal i lesson pen tawlngak man, tawldam nadingin man piak kul hi. Tawlngak man cih thulu hi in ah lesson lina, sinna lina hi ta hi. I kamngah thubulphuh khatvei hong gen nuam ing, hong sim nuam ing. Koi ah kimu hiam cih leh Late 51 tang 10na kimu hi. Late dawng 51 tang 10na ah bangci hiam cih leh Late lai-atpa in ah, Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak in. A thak a man ngaihsutna ka sungah hong guang in, ci-in ah Late lai-atpa in ah la na phuak in ah thu na ngen hi. Hih pen tukal i sinna khempeuh i a thu laigilpi ahi hi. Sinnate tom thei pen in ensuk in ah gensuk ni le maw. Tawlngak man, tawldam nadingin man piak kul hi cih thulu tawh i et tak ciangin ah i lesson siapite in ah thupatna bang gen hiam cih leh, tulai leitung pilna khang in ah nuntak zia zong tuma kum 20, kum 30 lai tawh i teh tak ciang nakpi takin ah khangin sang in ah lamdang mahmah mai hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah pilna khan tak ciangin mi tampi takte in ah kilem nading, ahih kei leh gamdaih nading, galdaih nadingin ah nakpi takin ah hanciam kipek in ah na sem in ah a thagui thatangte sanin sum le paite tampi tak zekkhia uh hi. A taktakin gal kikapkapna khawng zong kilem nading a deihna mah hi zen ahi ve. Gamdaih ding deih lua kisa gal kidodo nuclear-te zang. Kawlgam zong hih zah i buai pen gamdaih nading a deih man uh hi zen hi. Mihau, mipil tampi takte in ah tawldamna a ngah nadingun, lungnopna a ngah nadingun ah koici bangin ah vaihawmna sem uh hiam cih leh, khuapi tuamtuamte ah internet ngah lohna hotel mate lamliang uh hi. Ei tawh kikhai maw? Ei bel tuni la sa ding thu gen ding, ka lai hat kei, connection hat kei ve aw guai ci-in ah, aw kiza zel, kiza lo zel. Ei tawh kihawm leh uthuai mate. Ei a pen internet ngahna na, internet hatna na kizuanin, ahi zongin ah mi tampi takte in ah internet ngah lohna mun, tua tengah tawlngak nading inn liante, hotelte lamin ah mi pawlkhat in ah mipil, mihau, misiam tampi takte in ah tua lai munah tampipi tawh sap in ah tawlngak nadingin ah sum pia in hun zang uh hi. Tua bang tawlngakna munte ah internet kingah vet loin, a gamlum cihte om se loin ah luai nuam mahmahte khawng kivuahin, tua takah a gamlumte a zak loh nadingin ah mate, bil ngaihna a nuam mahmahte khawng kithuah in, tua khit ciangin ah awm tungsiah dalna, mate, tuate khawng kikoih in ah tawldam thei pen dingin ah internet ngah lohna mun kibawl a, tua takah mite in ah sum tampipi bei in ah tawldam nading in ah sum zang in ah tawldamna zong uh hi. Himah leh hih bangin ah mihingte bawltawm, mihingte bawltawm in ah lungnopna taktak hong pia thei tuan lo, hong pia zo tuan lo in ah tawldamna taktak kingah zo tuan lo hi, cih thu ahi hi. Tua ahih manin BC 400 kim lai, sorry, AD hi zaw hi. AD 400 kim lai in ah, pawlpi makaipa Augustine a kici om in ah, hih Augustine in ah AD 400 kim in ah a lai-atna Confession cih laibu sungah bangci gelh hiam cih leh, Topa aw, nangmah adingin kote nong piangsak a, kote nangmah adingin nong bawl a, nangmah sungah tawldamna ka ngah masiah uh tawldamna taktak ka ngah zo kei uh a, ka lungsim uh tawldam thei lo hi, ci-in ah na at hi. Tawldamna taktak Topa sungah i muh kei ngal leh, bangzah takin sum tampi bei a, mipil misiamte bawlsa nate i zang a i hih ta zongin ah kingah zo tuan lo a, Topa sung bekah tawldamna taktak kingah thei hi, cih thu ahi hi. Tukal i lesson a vekpi in ah, a huampi in hih ci etkhop tak ciangin ah, David nuntakna sungah, kumpipa David nuntakna sungah a khuamial pen hun, a haksat pen hun, a dahhuai pen hun, mawhna sungah a kiat hun leh tua panin Topa'n a phottohna, a lunggimna panin ah tawldamna a piakna thu ahi hi. I lesson-te i et tak ciangin ah, David kumpipa in Pasian piak vangliatna, thuneihna a zatkhialhna hangin ah mawhna sungah hong puk hi. Mawhna sungah hong kia hi. A thuneihnate zangkhial. Tua pen Pasian piak mah, aman na zangkhial in ah, a sia penpen mawhna sungah hong puk kha hi. A taktakin David pen ama hun lai-ah a kim a pam a kumpi dangte mah bangin ah thuneihna sang pen, vangliatna sang pen nei-in a ut bangbang hih thei hi. Maite, nungak a deih bangbang la thei, tenpih thei, a zi dia la thei. Tua pen ama hun lai-in ah a kiphal mah, a kim a pam a gam kumpite in ah a neih mah hi. Tua manin zi tampi a neihna zong tua hang mah na na hi hi. Himahleh ama i galkap ngiat, ama dingah Satan a va kuan, gal a va do, Israel mite adingin ah gal sima paikhia a galkap khat, Uriah zi hong mukha in ah, tom gen lehang, Uriah gamlakah gal a sim kalin aman a khuanzi na lam mawk ahih manin, Uriah om loh kalin a khuanzi na lam mawk ahih manin ah, tua takah a thuneihna hong zangkhial in ah mawhna sungah hong thuk lut mahmah in hong kiasuk hi. Tua bangin ah a mawh tak ciangin a mawhna sel nadingin ah lampi tuamtuam tawh hong hanciam a, na hong sem a, himahleh a mawhna sel zo tuan lo hi. Galkap pa hong sam in ah, gamkuan kim lai hong sam in ah, an lim tui lim pia in ah, lenggah zute khamsak in ah, na inn ah va cia o, va tawng a o, gim ni cia a cih tak ciangin a galkap pa in ah tom gen lehang, mi citak, mi thuman mahmah ahih manin ah, gam sungah Pasian thukham singkuang om, Israel mite galphual a om uh. Tua laitakin kei bang hangin ah inn ah ka zi tawh gualnuam hithiat ding ka hiam ci-in ah hong mang lo in ah, bangzah takin a mawhna sel nading hanciam mah leh ama deihdan a hong piang thei lo ahih manin, a tawpna ah a mawhna sel nadingin mawhna lianzaw hong bawl kha ta mawk hi. Mawhna neuno khat a sel nading a lianzaw hong bawl in ah tom gel le hang, ama dinga, ama kumpipa a dinga galdo galsim a galkap mang khat ahi Uriah pen gal an tah in ah hong zang in ah tawpna mawh nei kilkel lo a galkappa hong si hi. Tua takteh Pasian in awi lo ahih manin kamsangpa Nathan zang in ah thu hong hilhsak hi. Nathan in zong David pianzia tel mahmah ahih manin ah, David pen tuucinna panin ah a khangkhia tuu thu a tel mahmah ahih manin ah, gentehna khat mate hong zang in ah thu hong gen tak ciangin ah, a cil lamin David zong khuang manlang mahmah, pil mahmah hi phial mah leh amah ding kisa kha lo hi dih ven. Eh, tua banga gamta ka gam sungah kua hiam, manlang tak kithat ding hi, ci-in ah hong genkhia kha mawk hi. Tua tak ciangin kamsangpa Nathan in, nangmah hi ci ei kumpipa, cih tak ciangin ah, dena i thubulphuh ahi, Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak in, a thak a man ngaihsutna hong pia in, ci-in ah thungetna, thumna kiniamkhiat takin ah hong nei hi. Tua bangin ah kamsangpa nangmah hi ci ei ci-in hong genkhiat tak ciangin ah, kiniamkhiat takin kisik in ah a mawhna hong pulak takteh Pasian in, eh, tawmvei ngak lai phot ni ei, themvei en lai phot ni ei, a kisik taktak mah na hiam aw, kha guk en cik phot dih ni ei, ci bang om lo in ah thakhat thu in ah a mawhna na maisak pah hi. Hih Late 51 in ah David kisikna, a kiniamkhiatna, Pasian maipha a zonna, a thungetna lah hi. Mate, a la phuah khat mah ahi hi. Tua bangin ah hong kisik tak ciang thakhat thu in ah Pasian in a mawhna maisak hi mah leh, a mawhna gu, ahih kei leh a mawhna gau pen bei tuan lo in ah thuak kha veve mawk hi. Hih thu in ah a dahhuai mahmah ahi hi. I mawhkhak tak ciang, mawhna i bawl tak ciangin ah a gu, Pasian maisak mah leh a gu bei tuan lo, a gau bei tuan lo in ah tua in ah sulzuih veve hi, cih thu ahi hi. Dena i gensa mah bangin David pen ama hun lai-a kumpi dangte, a kip a paam uh a, a gamveng uh a kumpi dangte mah bang thuneihna sang penpen a nei hi in ah, gam sung mite ki-uk nadinga kibawl thukhunte pen a zuih kul lo hi. Hi mah leh hih Pasian thukham i cih pen eite kidal nadinga gawl banga, huang umna banga, mehlei umna banga, mate, kidal nading gawla Pasian hong piak ahih manin, kumpipa ahih zenzen hangin ah tua Pasian thukham tungah om thei tuan lo in ah, tua sungah om veve ahih manin ah, a mawhna gu, a mawhna gau a thuak veve ding hong hi mawk hi. Hih takah i et tak ciangin, bang hangin ah David kumpipa mawhna sungah hong kikha mawk hiam, hong thuklut kha mawk hiam cih i et tak ciangin, a khatna, a hang a khatna ah a om loh nading munah om kha ahih man hi. A om loh nading munah om kha. A taktakin ci leng tua mah sawt nai lo in ah, hua Ammon mite va sim in ah galzo in hong ciah in, galzo ahih manin ah a tawlnga ahi hi. Khualam khawngah lo i khawh ciang, lo i pawi ciang, zang khawng i sep ciang, lo zo i teh tawlom dih ni ei, ni khat ni nih kitawlom thei hi. Ama pen lo zo maimah hi lo in ah, galte va zo ahih manin ah a tawlom ahi hi. Hua Jordan gun gal khat ah gal va sim in ah, galzo in hong ciah in ah a tawlom ahi hi. Himah leh a galkap dangte gamsung gal do dingin a om laitakin amah pen om loh nading munah hong om khak tak ciangin ah mawhzolna kongpi a hong suakin mawhna sungah hong puk kha hi. Tua ahih manin ah tuni-in i om loh nading munah i om khak a leh mawhzolna kongpi a hong hong hi hang, Satan hong lutin nang semin cicin ah a samsam i hi. Tuni-in ah i om loh nadingah i om kha hiam? Sabbath ni-in ah en loh ding teng i en kha hiam? Gen loh ding teng i gen kha hiam? Hih loh ding teng i hih kha hiam? I om loh nading pi-ah i om khak a leh mawhzolna kongpi a hong suak ding hang a, mawhna sungah puk ding hi hang. A nihna ah, Satan in i thanemna lian mah panin ah mun la-in ah mawhna sungah hong tumpih hi. Mate, Satan in i thanemna lian mah panin ah hong bantang kaih-in ah mawhna sungah hong lutpih. Tua ahih manin ah i thanemnate pen, mate, i kidop mahmah ding, i pilvang mahmah ding. Ei, kei tua tengah thanem ing ei, kampauna, nekna, dawnna ah a kipan sumpi ah ahi zongin i thanemna Satan in ah tua takah hong mancip lianin ah mawhna sungah hong lutpih nuam hi, hong lutpih den hi cih i phawk ding maw? Hih David kumpipa mawhna sungah pukna, den a gen mah bangin a tawl om hi-in ah, khial lua sam lo hi. Khial lua sam lo hi. A galkapte galsimin kuanin amah nitak huih siangtho dik khawng hi ve maw taw. Nitak huih siangtho dik khawng hi ve, inn tung khumzangah lam hong siauh tak ciangin a galkappa zi kisil hong galmuh tak ciangin ah tua pan ah mawhna sungah puk kha hi. Hih tengah ka lunghimawh pen bang hiam cih leh, a David zong hi na ven, a huanu zong a bangci kisil lawmlawm hiam? Mate, kuaman gen ngei khol lo hi ve. Bangci kisil mawk hiam? Tua ahih manin ah i nikte in i puansilh, i nek i dawn in ah, hua takah mi khat adingin ah pukna hi thei hi. Tua ahih ciangin ah kuaman hong mu kei e, kuaman om kei e ci lo-in ah pilvang takah i om ding. I nikte in i puansilh hangin, i nek i dawnna hangin hua khat, midang khat puklawh thei hi cih zong i phawk ding deih hang. David nuntakna i et tak ciangin thukham 10 lakah thukham nam nga tak palsat hi hi ci. Lesson siapite in maw, thukham 10 lakah nga tak palsat a, himahleh nakpi takin lungsim kitamzanin hong thum tak ciang, hong kisikin ah hong pulak tak ciangin ah Pasian in thakhat thu-in maisak pah hi ci mawk ei. Lamdang mate. Thukham 10 lakah nga tak palsat. Thum, Pasian thakhat a maisak pah. Ei, tawmvei na ngak lai uh ci bang om lo. Bang hanga, mate, en khat veivei palsat kiaukiau zong Pasian maisak lo hiam ci-a kisuang mahmah hi ve hang maw? Aman 10-ah nga palsatin Pasian maisak pah. Bang hanga maisak pah hiam i et tak ciangin Samuel nihna a lian 12, a neu 13-ah. Samuel nihna a lian 12, a neu 13-ah bangci hiam cih leh David in, kumpipa in ah, sorry, kamsangpa in ah, tua banga ama tuu tampite go lo-in ah mizawngpa tuu neih khat a gohsak pen nangmah hi ci ei hong cih tak ciangin David in ah, aw, Pasian tungah khial khin ta ing ei, Topa tungah khial khin ta ing ei, ci-in a mawhna hong pulak pah lian hi. Uriah tungah khial ing ei, Bathsheba tungah khial ing ei, ci lo-in ah Pasian tungah khial khin mawk ing ei, ci-in ah hong kipulak tak ciangin thukham 10 lakah nga palsat ta leh thakhat thu-in ah manlang takin ah Pasian in maisak pah hi. i phawk ding a thupi ah bang om leuleu hiam cih leh, hih bang thu khawng kumpipa i lai a gamtat siatna, a gitlohna, a mithahna, angkawmna, bang hanga Lai Siangtho sungah kigelh mawk hiam, kiciamteh mawk hiam? Ei thuneihna khawng le hih teng pahsak dah nin mate. David khial in a kimaisak hi khawng ci suk ziau leh hi lel lo hiam? Bang hanga hih bang tangthu gina lo, kumpipa angkawmna, tualthahna Lai Siangtho sungah kigelh mawk hiam? Bang hangin Pasian phal hiam? A hang nam li om hi. Maw, Lai Siangtho siamte in ah, tangthu siamte in ah a kan tak ciangin ah a hang nam li om hi ci-in ah na mukhia uh hi. Hih bangin ah David angkawmna, tualthahna Lai Siangtho sungah om pen a hang a khatna ah, eite in ah i sep ding, i duty, i tavuan ci mai ni maw, i sep ding tavuan hong kipia khat peuhpeuh i sep loh tak ciangin ah, i om loh nading munah i om tak ciangin, tuate sangin ah ci le sa gualnopna sungah i bawl zawk tak ciangin ah, i kha tha a nemna hi gige in ah, tua pan ah Satan zetna ah kilut suk hi. A hang a khatna maw, hih bang tangthu Lai Siangtho sungah kigelhna pen, i sep ding khat i sep loh ciang, lawm nang, langsa o, kammal khat hong gen sin aw, mate, lawm nang tuang hih sin aw, khangnote bang pawlpi sungah hong kipia nasep, i tavuan i sep loh tak ciang, i om nading munah i om loh tak ciang, bang hang om lo, bang hang sem lo, ci le sa gualnopna sungah bual zaw, mate, Allah. Tua a diakdiak tuni bang gentehna gen mawkmawk leng, hih Pasian thute, Lai Siangthote zakzak sa hi, game tawm vei mek dih ni. Ci le sa gualnopna zonna i pai ve. Tua bang ahih tak ciangin ah, tua i thanemna lian mah Satan in hong pomcip lian in ah zetna sung lutpih hi, ci a khatna maw. A nihna ah, Satan i hong dona, hong suksiatna pen i lamet lohna penpen pan hong pai hi. Maw, a nihna i phawk ding. Satan i ze-etna, Satan i dona, suksiatna pen i lamet lohna mun penpen pan hong pai hi. David in lamen het lo ding ahi ve, a sawm zong hi khol lo. Nitak huih siangtho dik a, a vak hi lel ahi ve, a tawl om. Tua ahih manin ah Satan i ze-etna pen i lamet loh penpenna mun panin ah hong pai hi. Tua ahih manin ah a tawntung a pilvang ding thupi maw. Satan ze-etna pen i lamet loh penpenna mun pan hong pai thei zaw hi. Tua manin hih David in Bathsheba tawh a tapa nihna ahi Solomon kumpipa in ah Paunak sungah bang na at pah hiam cih leh, Paunak a lian 4 a neu 23 ah, Paunak a lian 4 a neu 23 ah, na lungsim ngaihsutnate pen nuntakna nak ahih manin na neihsa a manpha pen bangin na kep ding hi, na ci hi. David in Bathsheba tawh a tapa nihna pa in ah, Solomon in, na lungsim ngaihsutnate pen nuntakna nak ahih manin na neihsa a manpha pente bangin na kep ding hi. I mawtaw khawng, i iPhone khawng, i sum khawng mawk koih lo ve hang maw. Muanhuai taka tawhkalh siset, kem siset, i cycle khawng, tua sangin ah na lungsim na kep zawk ding hi. Bang hang, dawimangpa suksiatna pen i lamet lohna mun pen pan pai hi. Topa Jesu in ah Mate lian 14 a neu 38 ah bang ci hiam cih leh, Marku 14 a neu 28 ah, ze-etna sungah na pukkhak loh nadingun thu na ngen un. Ze-etna sungah na pukkhak loh nadingun pilvang takin thu na ngen un. Bang hang hiam cih leh lungsim a ut hangin pumpi thanem hi. Tua ahih manin ah i thanemna mun lian panin ah Satan in ah hong mancip lian mawhna sung lutpih thei hi ci maw. Mawhna pen hong kipatkhiatna pen lungsim pan. Tua manin ah Solomon in ah Paunak lian 4 neu 23 ah tua bangin a atna hi hi. A thumna ah David in ah mawhna hong bawlkhak tak ciang a mawhna sel ding hanciam hi. Bangzah takin hanciam mah leh sel thei tuan lo. A mawhna a sel sawm le lian semsem zaw. A tunga a zi tung bek a khial ci mai ni. A tawmna takteng kibehlap, angkawmna pan tualthahna. Mawhna a bawl tak ciang sel sawm a, a hangin ah sel zo lo in a mawhna hong lian semsem zaw mawk hi. Mawhna lian semsem zaw mawk hi. Gamlak Vakna lian 32, a neu 23. Simpak dih ni aw. Gamlak Vakna lian 32, a neu 23. Simpak ning ei. Tua tengah bangci hiam cih leh, Ahi hangin note tua bangin na gamtat kei uh leh, en un, Topa tungah a khial khin na hi uh hi. Na khialhna un note hong sulzuih ding thei ta un. Topa tungah a khial na hi uh a, na khialhna un note hong sulzuih ding hi. Hebru sung khat sim lai dih ni. Hebru a lian 4 a neu 13. Hebru a lian 4 a neu 13 ah bangci hiam cih leh, Pasian mai-ah i selcip theih ding bangmah om lo hi. Pasian mai i selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah, a ki-im thei om loin kimu sinsen hi. I mawhna pen sel nop hang kisel thei tuan lo a, a ki-imcip khempeuh Topa mai-ah kipulak veve ding hi. A lina, David in ah hih bang mawhna hong bawl tak ciang nakpi takin kisik kik in ah, kap kawmsa in a mawhna pulak in ah hong thup tak ciangin ah Pasian in a mawhna maisak pah hi. Himah leh a mawhna thaman, a consequence, a mawhna thaman, a mawhna gu, a mawhna gau pen om lai veve hi. A mawhna gu a gau om lai veve hi. Koici bangah om lai hiam? A tomin gen leng, koici thuak hiam? Pasian thakhat thu a mawhna maisakna pen a mawhna i gu a gau, a consequence koici bang thuak hiam i et tak ciangin, a masa penpen in ah, tua Bathsheba tawh a neih a tapa hong si hi. A khatna maw, nakpi takin thum, kiniamkhiat in thum mah leh a mawhna gau masa penpen ah tua tapa hong si hi. A zomah a nihna, ama tapa Amnon in ah a sanggamnu Tamar na buan mawk hi. A tate gel unau a kibuan. Cikziat huai mate. A tapa Amnon in ah a sanggamnu Tamar buan hi. A thumna ah, tua khit, tua a buan khit kum nih khawng tak ciangin ah Absalom in ah a sanggamnu Tamar pen Amnon in a buansak ahih manin ah hong that hi. A tate kithat a thumna. A lina ah bang om leuleu hiam cih leh, a tapa lakah a melhoih penpen, a it penpen, a pahtak penpen ahi Absalom in ah a pianna a pa a za hong tuh ci mai ni maw, hong buluh ci mai ni, tulai Kawlgamte, galkapte dan in ah a tapa lakah a melhoih penpen, a it penpen, a pahtak penpen mah in a pa za hong buluh in thah dingin hong delh mawk hi. Hong delh tak ciangin a pa in a galkapte kiangah, "Tangvalpa hong dawm un maw," ci-in a vaikhak cihtakin vaikhak mah leh a tapa gal sungah mite thah zong hi masa lo-in ah, mate singka a lu awk in ah hong si hi. In tampi om lai inteh, a diakin tua teng a mawhna kimaisak pah hi mah leh a mawhna gau a gu a consequence pen hong thuak to ngekngek, hong thuak to ngekngek mawk hi. Hih bangin ah David in ah a mawhna gau, a mawhna gute hong thuak tak ciang lungtangna in ah khakham vei in ah tawldam kisa het lo ahih manin ah tawldamna hong lunggulh mahmah in Pasian kiangah tawldamna hong ngen a, tom gen lehang Pasian in dena AD kum 400 kim lai-a Augustine i pawlpi makaipa Augustine i pulak mah bangin a tawpna tak ciangin ah Topa sungah tawldamna taktak hong ngah hong mu hi cih lesson i hong hilh nop hong gen nop ahi hi. In bang hangin ah David hih banga a mawh tak ciangin thukham 10 lakah nga bang palsatna pia Pasian maisak pah hiam cih i et tak ciangin a thupi mahmah. A mawhna David in paulap nei lo hi, ci maw, paulap nei lo. Mate paulap nei lo zong thupi mahmah hi. Adam le Eva te i et tak ciang Pasian in, "Adam, no nek un kong cih singgah ne kha maw? He, Topa ne kha mah ung," ci ziau ding pen bang ci a? Ne kha ung ci zong ci lo in ah, na bawlsa numei nong pia se hi ven. Eva sam leuleu. Eva, nang na lawmpa pia maw? Na bawlsa gulpi nong khem se dah lei ve. David in ah a mawhna ah paulap nei lo hi, paulap nei lo hi. Tua khit ciangin ah David in mawhmaina bek ngen lo in ah lungsim siangtho zong ngen. Maw, eite i etteh ding, i mawhkhakna paulap nei lo ding, mawhna bek thum lo ding in ah lungsim siangtho zong i nget ding ahi hi. Tua ahih manin mawhna pen i thupi sim kei khak a leh, i awlmawh kei khak a leh cancer tawh kibang hi ci. Mawhna pen cancer natna tawh kibang in ah, a hun lap a phawk pah a, i bawl pah, i atkhiat kei leh tua in ah kilawh in ah i cisa teng ne tum in ah natna lianpi banah sihna dong hong tunpih thei. Tua mah bangin mawhna pen a cilin en awhbawh khol lo a, hi leltak cih ta kei e, cih tham kei e, a hi leltak tua ciangciang, Sabbath ni-a game mek ciangciang a, kiban mate a tuamtuam, khatvei ciangciang. Tua bangin ah i thanemnate a hun lap a i puahphat kei a leh tua in ah cancer bangin ah i cisa hong ne tum in ah sihna, tawntung sihna dong tunpih thei hi cih maw i phawk ding hih David tungtawn in ah. Tua ahih manin tuni in ah i lesson in ah hong phawksak nop bulpi in bang hiam cih leh, kumpipa David mah bangin mawhna sungah i thuk lut khak tak ciangin ah i hih bangbang in ah Pasian kiang i zuat kik ding. Tua khat Pasian in hong deih hi. Maw, khatna, Pasian tate mah, Adventist-te mah mawhna sungah i thuk lut khak tak ciangin ah i hih bangbangin a manlangin David mah bangin ah Pasian kiangah i zuat pah ding Pasian in hong lunggulh mahmah hi. A nihna ah, Pasian in ama kiang a zuante kuamah nawlkhin ngei lo hi, nial ngei lo hi. Johan a lian 6 a neu 37 i et tak ciang, Johan a lian 6 a neu 37 ah, ka kiangah hong pai mi peuhmah ka hawlkhia ngei kei ding hi, ci-in ah kigelh hi. Ama kiang a zuan peuhmah Pasian in nawlkhin ngei lo, nial ngei lo hi. Maw, a thumna ah bang kamciam hong pia hiam cih leh, a tawpna, tua bangin ah David mah bangin ah lungsim kitamzanin mawhnate pulakin i thum tak ciang Pasian in, ka ta aw, na mawhna hong kimaisak khin ta hi, lungnuam inla ciah in. Hi mawk ai ve. zang nop mate. Ka ta aw, na mawhna hong kimaisak khin ta hi, lungnuam inla ciah in, na lungnuam ta in cih tua kamciam pen Pasian in ah hong pia, hong koihsak hi. Tuni in ah i phawk dingah David le Saul kumpipa en pak lehang, kamsangpa in ah a mawhna a nih in pulak hi. Saul kumpipa zong, David zong. Tua banah kamsangpa in a pulak tak ciangin David in ah kiniamkhiat takin ah, "Eh, kei kumpi hi ing e, nang bangci-a kei khawng kawk ngam," ci lo in ah kiniamkhiat takin ah lungsim kitamzan in ah hong thum tak ciangin tawldamna taktak hong ngah a, ahi zongin Saul kumpipa in ahih leh bangci, a mawhna a kipulak takte bangci, heh mawk, kiliansak mawk in ah hong lehlak in ah Kha Siangtho in taisan in a innkuan sung pen khasiathuai takin ah mate hong bei hi. Tua ahih manin tuni in i etteh ding, David kumpipa etteh ding hang a, Saul kumpipa Kha Siangtho in kamsangte in ah a mawhna a pulak tak ciangin a kisik nuam lo in a kiliansak a, a lungkhauhnate phawk in ah David i etteh ding, tuni in ah lesson tungtawn kiphawksak nuam hang. Late 51 a neu 12-te a i et tak ciangin David in ah bangci, Pasian san theih biakpiakna pen a kitamzan lungtang hi. Pasian aw, a kitamzan lungtang na simmawh kei hi. Tuni in kua tengin lungsim kitamzan in Topa maipha i zong hiam? Topa kiang i zuan hiam? Topa i hopih hiam? Pasian a kitamzan i lungtang pen amah hong itna hehpihna kaw tawh hong matsak ciangin ah tua pen hoih mahmah in ah David in a nget lungsim siangtho hong piangsak in, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in a cihcih tua hi hi. Ahih leh i lesson tua zaisak ni in ah Topa in ama kiang pan a hong pai tawldamna taktak mimal kim tua hong tungsak ta hen. Le, i hunte a banin zomto ni le, minphatna la khat ngai kik ni maw? Hello, hello. Ede cih tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Topa in thupha piaksak ta hen. La hoih mahmah hong sakhia a tapa Tang ZS Mangpi, Topa in thupha piaksak semsem ta hen. Ai le, tu-in ah a huam thungetna le pawlpi mite in a citaktakin Topa adingah i puakkik sumpite apna nei ni in. Pawlpi mite in zong i omna mun ciat panin ah nakpi takin ah thu na ngenkhawm un la, a diakdiakin i pawlpi mi sungah dam lo pawlkhat kiom hi. Tu laitak Pa Ta Khai Cinpi pa HKL zato ah lumin ah oxygen tawh nak kawm hi. Tua ahih manin nakpi takin a thungetna i phawkpih ding. Pa Ma Khai zong, Damai ah Pa Ma Khai zong zani zawm peuhmah ahi zongin tuni a tawmcik noptuam cih zai man lungdam hang, thungetna i phawk ding maw. I siapa Sia Daniel te zong ngap loin a kicheck tak ciangin ah positive ci ahih man tua zong thungetna i phawk ding. Nu Gel Cing te a kipan mate. Tua ahih manin ah tu bek hi lo-in ah zing nitak i thungetna khempeuh kiphawk ni cih tua hong gen nuam ing ei le. Thungetna hun la to hi ni. Vanpi leipi bawlin a sunga omna khempeuh ukin kemin, mawhneih penpen mihingte nangawn hong it veve, hong ci hong kem tawntung kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na min kong phat uh hi. Nangmah kong bia uh hi, nangmah kong pahtawi uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh na neihsa banah nei tawntung ta in. Vantung na deihna kicin mah tuni-in kote laizangah, kote sungah na tate tungah nangmah deihna hong kicingsak in. Kote ngah ding san ding kilawm lo thupha tampite nong piak manin zong lungdam ung. Tuni-in kong nget kong thumnate hong liangdal khaktan thei ding ni-in, banah mawhna khialhna khempeuh ka Topa Jesu sisan manpha tawh hong sawp siang inla, midik thungetna bang zang dawng in. Tuni-in na Sabbath ni-a na buak damsakna, pumpi taksa damna, kha damna, mawhmaina, lungsim pumpi kha tawldamna taktak na tate tungah ngahsak in. A diakdiakin pumpi taksa zawngkhal i dam lo-in ah, ngap lo-in ah tampi tak om ung. Hih Malaysia gam ahi, Kawlgam ahi, leitung mun tuamtuam ah pawlpi mite, Zomi unau sanggamte dam lo ngap lo tampi tak om hi. Aw, hih Covid natna pi leitung bup hong nawkin, hong vat gawpin, aw Pa Pasian, ka it ka ngaih uh pawlpi mite, siate, Zomipi unau sanggam innkuanpih tampi takte zong a nuntakna hong laksak man ka dah mahmah uh hi. Aw Pa Pasian, hih natna gilote, hih lungno gilote nong hehpihna tawh hong lakkhiatsak mengmeng ta in. A diakdiakin ka gam uh, ka Kawlgam uh, ka Zogam uh hong cidamsak in. Hih lungno gilote kote kiang pan, ka gam uh ka lei pan lakkhiatsak in. Tulaitakin ah hih natna hangin ah Kawlgam sungah, Malaysia gamah a gim a tawl, nasa in ah a thum a tau mite hong hopihsak in, tawldamna hong piaksak in. Hih natnate tungah gualzawhna hong piaksak inla, dozawh nading thahatna hong piaksak in. A diakdiakin tulaitak pumpi cina zawngkhalin gimin tawlin a omte adingin thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theih lo tampi om hi mah leh kong lawh theihte sung panin ah, aw, nan Sianu Lian Vung USA ahi zongin, Nu Delhi San, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Pa Thang Khan Suan, Tang Thang Pian Sang, Siama Ning Hau Niang, Pi Siamite ahi zongin, Pi Thuami ahi zongin, Nu Gel Cing ahi zongin, aw Pa Pasian, Pa Ma Khai ahi zongin, Pa Ta Khai ahi zongin, Kawlgamah Tang Kim Pu Seven te a kipan, Malaysia gamah Nu Mang Nute innkuan ahi zongin, Pastor Daniel te innkuan ahi zong, Pastor Mang Pu te innkuan ahi zong, Topa, a min a kong lawh khak lo, dam lo ngap lo khempeuh tu mah bang na vanglian khut tawh, na damna khut tawh hong lawnsak in. A sungah om natna gilote, si hoih lo, sa hoih lo, lungno gilote hong paikhiatsak in. Si thak sa thak tawh hong tuamsak in. Hih natnate tungah gualzawhna hong piaksak in. An kaplimna, an nekzawhnate, ihmut theihnate, tawldamnate hong piaksak inla, a si bei tha beite hong dipsak inla. Aw Pa Pasian, zing ciang mahmah cidam nuam thazang takin ah nangma min hong phat lungdam ko thei dingin ah dam lo na tate na vanglian khut tawh hong lawnsak in. Malen thuak u le nau sanggam pawlpi mite ading zong thu ngetsak ung. A min uh kong lawh theih loh tampi om hi mah leh, a min a kong lawh theihte sung panin ah, Kawlgam sung panin ka sanggampa uh Pau Za Mung le, aw, Malen thuak unau sanggam tampite a kipan Malaysia gamah Tang Thang Kap Tuang, Tang Do Khan Ma a kipan min a kong lawh theih loh u le nau sanggamte, Malen thuakte, tu mahmah in Kha Siangtho in hopihsak in. A pumpi taksa suakta lo hi mah leh a lungsimte suakta in, nangmah hopihna na ngahsak in, thuakzawhna, thuaksiamna teng piaksak in, simmawh bawlsiatnate, natsia sihsiate kipelh in, a manlang takin cidam tak hong suah mengmeng theih nading, kumpi thunei uliante, thukhen mangte lungtang nang sepsak inla, migitna hehpihna hong guatsak la, Topa, thong sung pan hong khahkhiatsak mengmeng ta in. Malaysia gama pawlpi mite sungah naupai nupite hong thupha nong piaksak ka lung a dam hi. Tulaitak naupai nupite ading hong thu ngetsak ung. Nu Cing Bawi, Nu Lun Bawi, Nu Lu Lun, Nu Lun Nute a kipan min a kong lawh khak loh naupai nupi khempeuh thupha hong piaksak in. Hih naupainate ah gimpih, tawlpih, natpih, satpih cih om het lo in ah cidampih in. Aw Pa Pasian, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, naunote, amau nute sung cidam tak hong khangto in ah, suah ni suah hun a tun ciangin ah, ki-at kikhei kul het lo in olno takin suah ngeina mah bang suah thei nading, naupai nupite damna hatna hong piaksak inla, aw, kisam sum le paite hong siksak inla, a suah nading mun hoih mun nuamte, siavuan siamah, a migi itna hehpihna neite hong koihkholhsak inla, naupai nupite tungah na mah hoihna hong kicingsak in. Aw Pa Pasian, hih tulaitak ka omna uh hih Malaysia gam zong thupha hong piaksak in. A makaih kumpi thunei uliante hong thupha hong piaksak in. Gamdang mite, a diakdiak gambel mite hong it hong khual makaite hong hisak ta in. Aw, hih gam sung panin zong hih Covid natnate hong hepkhiat mengmeng sak ta in. Hih Malaysia gam cidamsak inla. Aw Pa Pasian, kumpite kote tung hong hoih in hong migi in ah, suakta takin na sem in, damlote in damna ngah in. Aw Pa Pasian, nangmah min kong phat theih nadingun ah itna hehpihna makaite lungsim hong guatsak tawntung in. O kipawlna makai tuamtuamte, UN te, a nasemte, o NGO le kipawlna makai tuamtuamte a ding zong nasemte in thungetsak ung. Thupha hong piaksak in, mipite a it a khual a vei makaite hong itsak inla, amaute hangin a dam lote in damna ngah in, suakta lote in suahtakna ngah in, o Pa Pasian, maban kikhakte in mazatna ka ngah theih nadingun UN le NGO makai tuamtuamte, kipawlna tuamtuamte hong thupha hong piaksak ta in. O Pa Pasian, ka Kawlgam uh zong Topa, o galkap gilote khutnuai-ah pumpi taksa lungsim zawngkhalin genthei in om ung. Nangman ka Kawlgam zingvai hong hawmsak in, a hoih penpen lampi honsak in. Thauhi thautangte, migilo misuam theite tawh hong kipelhsak in. Mihing nuntakna bek hi loin nong piaksa neih le lam, inn le lote hong kepbitsak in. Tua tak galvai, natna vaina a lungkham sinkhamte hong hopihsak ngiat in. Nek ding dawn ding kisamte nek ding dawn ding siksak in. Zatui zaha kisamte zatui zaha hong vaihawmsak in. Oxygen kisamte oxygen vaihawmsak inla, o Pa Pasian, dam lo ngap lo teng oxygen kul lo in ah, nangmah bawlsa huih siangthote dikzawh nadingin a tuapte cidamsak in thahatsak ta inla, o ka Kawlgam uh ah Topa nangmah hehpihna maipha hong ngahsak inla, Topa aw, ka mipih sapih unau sanggamte nangman hong hotkhiatsak in. Innkuanpihte nusiatna hangin ah, o Pa Pasian, a dah a kap lungleng khuangai pawlpi mite, u le nau sanggamte bek lo Zomi peuh unau sanggamte hong hehnepsak in. Khamuanna tawldamna hong piaksak in, thathak hong piaksak in, a dahna khituite hong nulsak ta inla, o Pa Pasian, a diakdiakin hih tulai natna natgual hangin ah, o na tate na pawlpi mite sihhan mual lam ka zuat nawn loh ding hehpih inla, hih natnate tungah gualzawhna hong pia ngiatsak inla, nangmah min le na pawlpi na khualna in ah, Topa, na pawlpi mite hih natnate panin ah suahtaknate hong pia inla, sihna tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Pa Pasian, tuni-in, o nong piaksa thuphate tungtawn ah pawlpi mite in citaktakin ah nangmah ading hong puak kik uh sumpite na mainuai ah kong lui uh hi. Sawma khatte, sawma nihte, sawma thumte, sumpi tuamtuamte, citpiakte, lungdam ko sumpite khempeuh a namtui a siangtho hong sansak in. Hong pia un, hong sin un, vantung kongkhakte hongin thupha kong piakna na mu ding uh hi cih nangma kamciam om mah bangin hong piakhia mimal innkuan kim tawh nangma vantung kongkhak hon inla, sepna bawlna ah daupaina, lawhcinna, pumpi taksa cidam, kha cidamna thupha namkim tawh hong thukkiksak, tuamsak inla, na gam ading na pawlpi a mapang semsem zo ding, piakhia semsem zo ding nangma hoihnate tawh hong tuamsak in. Tuni-in nangma kammal hong tangko ding na tapa ka Sia Pau zong sathau hong nilhsak inla, ama tungtawn nangma hopihnate za-in nangma sua tawldamna taktak, khamuanna taktak hong ngahsak in. Lungdam ung ei. Ka neih lai hun khempeuh nangma minthanin makaih inla, nangma hoihnate a thak a thak nong muhsak nang leh, tuni-in kong et kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo, nangma deihna bang nong piak zawk nang, muandang suandang nei het lo, ka Topa Jesu min bek suangin na hehpih ngen kei ung. A vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei guai, i hunte banin zomto kik ni. Tuni i hun pen ei gel dandan pai lian thei lo hi. Pawlkhatte damlohna vai-in ah a lem thei lo zong om a, pawlkhat leuleu connection mata internet lai hat lohna hang zong a lem thei lo om hi. Himahleh leh a lem thei penpen ah i hunte zomto ding hang a, mailamah hih sangin ah cidam zaw, ludam zaw, lawp zaw in ah Topa min i phat theihna ding, ama hoihna i pulak theihna dingin ah Jesu min tawh kiphawksak le kizawn phapha hang ei. In tuni sun hun i man tak ciangin ah nitak khuamial tak ciangin zong Malaysia om khangnote hanciamna tawh AY Zoom om ahih man tua zong i kihel ciat nading Jesu min tawh kizawn hang, kiphawksak hang. Hih AY Zoom pen kha khat in ah nih vei ta. kinei den hi. Kal masa le kal thumna ta hi. Tua ahih manin tua ta in hong lut un, hong hawh un, kikhop hong sim un, thang pia un ci-in kizawn hang. Tuni i hun zatnate zong ngai bek lo-in i nek ngaihte tungah zong i share sawn, i hawm sawn ciat in zong kizawn hang ei. Tu-in i siapa i sapna dingin la khat ngai kik ni. Tuni-a eite kha an hong vak ding i siapa pen Pastor Khual, Pastor Kai Khan Khual hi-in Kawlgam sungah kum sawtpi Pasian adingin mapangin na hong sem a, nung deuh mah in pension hong laksan hi. Ahi zongin pension khin mah leh Topa in a nasepnate khawl lo-in mate tampi tak zomto lai a, mailamah zomto to lai ding hi. Ahih leh siapa i sapna dingin la khat ngai phot ni maw le. Tua i zak ding la pen tuma kum 30 val lai-a ci ni maw, Agape volume 5-na sunga Khatvei leh Halleluiah, khatvei leh la sakhawm hiauhiau cih la ngaikhawm ni ei. Tulai khua hun sia tampi om mah leh khatvei leh dahna, khatvei leh kahna om mah leh khatvei leh Halleluiah ci-in ama min phat khawm in ama maipha zong khawm ni cih i la tawh tha la khawm, tha kipia hi ni. Khatvei leh Halleluiah, Lungdam hang ei. Bangzah ta in natna tuihualpi, sihna tuihualpi, lungkham sinkhamna tuihualpi in hong nawk mah taleh, khat veivei halleluiah ci-in ah la sa hiauhiau leng, i Topa kiang pan hong pai nopna daihna taktak ngah ding hi hang cih tua la tawh tha a la khawm i hi hi. Tu-in ah Topa kammal hong pulak ding, kha an hong vak ding Pastor Khual i sam ding a, aman a thugenna a man khit tak ciangin ah deihsak thungetna, thupha piakna tawh i hun khempeuh hong khum ding hi. Tu-in ah Jesu min tawh Pastor Khual sam hang ei le. Happy Sabbath. Vekpi in Happy Sabbath ci-in hong noset ing. Tuni hih banga hun pha i ngah theih nadingin ah Topa'n damna hong pia manin Topa min ka phat hi. Hih takah hong pai, Zoom ah hong pai u le naute kong et tak ciangin ah, ka muh ngei lo zong om in ah, kong muh ngei zong om in ah, kong theih lo zong pawlkhat om hi. In biakinn sungah zong a tu om hiam bel thei keng in ah, tuni hong pai thei lo honpi khat om cih thei ka manin ah, za ka manin ah, dah hang. Dam lote Topa'n damna hong piaksak hen la, tuni Sabbath thupha amaute tu zong na tung ta hen. A le, tuni hih dan a Malay ah pawlpi mite tawh Topa lungdamna thute kikum khawm ding cih tunung kal thum lai pekin ah Pastor Daniel in ah hong kanlan in ah, kei zong ka dam a leh hong hanciam ning ei ci-in ah ka na let khan a, Topa'n hong damsak ahih manin tuni thu hong gen thei ka hi. In ah, tu zingsang ka tho ciang mei hong mit in ah, hih Malay hun dong hong mit suak peuhmah le bangci peuhmah ding, kizop theih nading lam nawn lo ci-in ah patau mahmah ka om laitakin ah, nai 10 san lian ciangin mei hong pai leuleu bilbel in ah, tuan tu dong kikhawl thei hi hang. Topa tung zong ka lungdam hi. No khempeuh tungah zong ka lungdam hi. Tuni i lesson pan a kipan i lasaknate ka zakzak tak ciangin ah, kei sermon ding zong kisam nawn lo phial in ah ka lungkim mahmah hi. Sia Thu Mung lesson hilhnate, a thungetnate, kipanna a lasak pan a kipan in ah ka lungkim mahmah in ah, sermon gen nawn kei leng zong tuni thangahna ding tam mahmah ta ci-in ah ka lungkim mahmah hi. I vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei pen 2020 kum January kha panin ah pension hi in ah, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, kei pen Pasian in ah ama nasem dinga sathau hong nilh ordain khat ka hih manin ah, ka sih dongin ah Pasian na sem ding ci-in ah ka ngaihsun a, ka omna mun mun ah Pasian na bangci sem ding ka hiam ci-in ah ngaihsun in ah, ka dam nak leh Pasian na sem ding ka sungphiat hi. Leitung hauh nading, sum zon nading khat peuh om phial mah leh zong tua sangin ah Topa hong sathau nilhna Pasian na sem dingin ah ka kiapna hi ci. Tua zong hong zasak nuam ing. Ten in ah Sia Thu Mung in ah hong meisenna tawh kizui a kong ka phawk ciang kong gen vat hi. In ah, hai le, tuni i kikop ding a ka gel pen den in ah Lai Siangtho hong dawk vat khin in ah, Late Lai Siangtho nambat 46 tang 10na hi in ah, tuni kei kong gen nop pen a masa lam paikhatna hi. Om hithiat un la Pasian ka hihna thei un, ci thu hi. Om hithiat un la Pasian ka hihna thei un, ci. I vekpi in ah hih Lai Siangtho i lungtang sungah i ciapteh ding deih ing. Den khawng ah i zakzak mah bangin thungetna sungah kihelsa mah bangin ah tu laitak pen Kawlgam phadeuh ah gal zong kilau in, natna zong kilau in, tabawa bidan zong kilau in ah launa vive hi in ah kipattau mahmah hi. Mihing khempeuh koikoi om ta le ung, kham hi leh zang hi leh, launa le patauhna tawh kidim in ah, tua natna satna zong vei nai lo, gal zong phukha nai lo napi in launa tawh a si zong om hi hang. I lungtang na mahmah in ah, inn le paam ah sihna tampi hong om tak ciang zong kipatau semsem in, kivak khe ngam lo semsem in, tua in i lungsim a nawngkaisak mahmah hi. Tua thu ka ngaihsut tak ciang ah tuni a Lai Siangtho mun phawk in ah om hithiat ding ci hong hanthawn nuam hing. Pasian i theih ding, i biak Pasian kua hiam? I biak Pasian i theih taktak nak leh pen i khamuang ding a, lungmuang ding a, bangbang gal le sa om ta leh i belh suangpi pen Jesu hi cih tua tawh i lungmuanna i neih ding deih mahmah hi. Leitung bup a om Adventist pawlpi mi khempeuh in ah hih thu pen i lungtang ah ngaihsun a, bangbang haksatna hong pai ta leh i biak Pasian theitel a, a muanhuai Pasian ahihnate phawk a, khamuang hithiat a i om ding pen deih mahmah ka hih manin ah hih thu hong pulak nuam hing. Tua in ah, tu laitakin ah natna satna le gal le sa i tuak pen gimna kipatna hi pan hi. A tawm nading hi nai lo hi. Gimna kipatna hi ci hi. Mate lian 24-na ah Topa in hong gen khin zo hi. Gal gimna za ding uh hi. Natna tuamtuam hong tung ding hi. Tuate pen gimna kipatna hi ci hi. Ei a dingin a gimna nasia zaw tampi tak hong pai lai ding hi. A zaw dingin Adventist pawlpi mite in ah mailamah i thuak ding tampi tak om lai hi. Jesu min tawh i thuak ding tampi tak om lai hi. Dawimangpa'n nakpi tak nuai lai ding hi cih pen i theihsa vive hi. Tua ahih manin ah tua gimnate i thuak ma-in ah i lungsim bangci koih ding hiam cih leh tua gimnate i thuak ni tak ciangin ah bangci om ding hiam cih tawm hong gen nuam ing. Mate lian 26-na ah a neu 36 pan 46-na kikal en leng, Topa Jesu in ah singlamteh ah gimna nasia taka thahna a thuak ma deuh in ah Gethsemane huan ah va pai in ah nungzuite tawh va pai in ah thu va ngen hi. A nungzuite mun khat ah koih in ah hih takah na ngak un ci-in ah amah a gal khat va pai in thu va ngen hi. I vekpi a theihsa ahih manin ah, hiah hih Topa Jesu i thungetna thu kong gen nopna pen bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah mipite matna thuak ding a, bawlsiatna thuak ding a, singlamteh tungah thahna a thuak ma-in ah bangci om hiam? Aman vantung mite sam nuam hi leh, amah a galte a dosak ding vantung mi tampi tak nei hi. Ahi hang tuate sam lo hi. A nungzuite zong namsau teipi tawh kiging un ci lo hi. Thu ngen un. Aman zong thu ngen in ah, dai hithiat in ah thu ngen in om hi. Om hithiat un a cih mah bangin ah, dai hithiat in ah, thu ngen hithiat, gamdai thei theihna va pai in ah thu na ngen hithiat hi. Tua pen in eite etteh dinga Topa in hong lah hi. Gimna, haksatna, buaina nasia taka i tuak ma-in ah om hithiat a Topa i belh ding, Topa Jesu etteh ding hi hang. Tua khit takteh gimna taktak i thuak lian tak ciangin ah bangci om ding cih a tom in ah khat hong gen nuam leuleu ing. Daniel a lian 3-na sungah, Daniel lian 3-na sungah Daniel i lawmteng thum pen Nebuchadnezzar kumpipa in ah ama milim bawlpi pen biasak hi. Bia in a sawl hi. A gambup a a ulian khempeuh, a mipi khempeuh kaikhawm in ah Daniel le a lawm thumte zong va pa va kihel in ah mi khempeuh bia ding, tum theih tuamtuam tum khit phet leh thakhat in ah bok ding, kun ding ci-in ah a meng pia hi. Ahi hang Daniel lawmteng thum pen kun nuam lo hi. Mipi mah ding gega hi. A suahtak nading zong tai se lo hi. Dai hithiat in om hi. Kumpipa in chengchau gawp hi mah leh ka Pasian un a hon ding hi ci hi. A biak Pasian pen tel mahmah ahih manin ah, muang mahmah ahih manin ah, ding ngam hi. Hong hot kei mah le zong hih milim ka bia kei ding uh hi ci lai zen hi. Tua man en ei Adventist te nah mailam ah hong piang ding haksatna i tuak hun ni tak ciang bangci om ding hiam? Taimang gawp ding hiam? Lehdo ding hiam? Tua ding hi lo hi. Om hithiat. Tua meilipi sung a khiat tak ciangin ah i belh Pasian, a biak uh Pasian in a suangpi tawh na dal ziau lel in ah, a khut kuak muanhuai tawh na dal ziau lel in ah suahtakna ngah hi. Tua mah bangin ei zong i belh suangpi Jesu mah len cinten hi leng haksatna i tuah ni tak ciangin ah amah i muanna ka leh Topan thakhat in ah a khut kuak muanhuai tawh kem lel ding hi cih tua Tenkhan sa masa nong gen nuam ing. In kamsangnu in ah Christ Object Lesson laimai 333na ah bang na gen hiam cih leh, mihingte pen Pasian tawh i kikopna ka leh na khempeuh piang thei hi ci. Paul in zong Jesu Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi ci. Tua man Pasian tawh i kikopna ka leh na khempeuh bangmah patauh ding om lo hi ci pen phawk ni. Tanglai Israel mite zong Egypt gam panin ah Canaan gam zuan a a paikhiat laitakin ah, Mosi in ah a mipite kaikhawm in ah a paikhiatpih laitakin ah San Tuipi gei hong tung ta. Egypt kumpipa, Pharaoh kumpipa in ah a galkap, sakol galkap honpi khat tawh a nung pan a delh lian, a phak ma deuh lian, Israel mite a gal muh lian laitakin ah Pasian in Mosi hopih in ah, a mipite lau mahmah, patau mahmah ahih man Mosi in bang na gen hiam cih leh, lunghimawh kei un. Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi, ci ziau hi. Om hithiat lel un. Patau kei un. Pasian muang in ah Pasian tungah ki-ap hithiat lel ding. Om hithiat cih tak ciang ihmu hithiat ding cih hi lo. Lusu hithiat ding cih hi lo. Mate, Pasian tawh kikop a om hithiat ding, Pasian tawh thu ngen ding, lungmuang hithiat ding a cihna hi in ah, tua ni in ah Topan kem takpi a, Egypt galkapte a lengte uh pai thei lo dingin Pasian in bawl ziau. Tua kikal leh Mosi in San Tuipi a teipi tawh a van tak ciangin ah leikeu dawk in ah leikeu ah a paikhia thei. A galte khut sung pan suakta bek hi lo in ah, a galte amau mitmuh mahmah in ah kisusia mang hi. Tua in i biak Pasian pen bangzah tan vanglian hiam? I biak Pasian i thei takpi hiam? Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un, a cih mah bangin ah, om hithiat bek hi lo in i biak Pasian a thei a, a om hithiat hi ding. Oi. Tua man i biak Pasian i thei takpi hiam? Tua khat hong gen nuam hing. Ka kumpi nasep lai in ah, ka lut tung lam in ah, zum nasem hi napi in ah, gam sungah ne lam ci ni, in tawzua lamah phunphiu yi makai dingin ah ka siapite khat tawh va zinkhia hi. Ka zinkhiat uh kal khat khit takteh sakhan mun khat piang leuleu in ah, tua ka tun ni uh a zing takteh zan ka ihmut kal in ah, Naga galkapte in ah ka lupna hong kap hi. Tua laitakin hong kap masak pen ken phawk lo hi. Ka phawk tak ciangin ah thau ging ziahziah, bangci ding ka cih nading thei lo. Hih Lai Siangtho kammal in ah om hithiat in Pasian ka hih lam thei un ci manin ah, koimah tai se lo, mun khat ah bok in ah Topa hong hon o ci in ah Pasian kiang ka kiko a leh, ka bawh khinkhian laitakin ah tua thautang leng ziahziah in hong kha nawn lo hi. Pasian in hong hom ngiat hi. A masa ka phawk ma hong khak ciang sim lo, hong kha nawn lo. Ahi zongin a tawpna lam tak ciang thau ging hong ven tak ciangin ah ka kiangah galkap tapungte khat hong pai in ah, si taktak maw, si taktak lo ci hong san nuam hi dih ven. Hong kap suk bak in ah ka liang hong kha hi. Tua khat pen kap leuleu, ka lu hong kha leuleu. Tua panin ah khua phawk nawn lo hi. In hih tak munah sih loh theih loh ding mun dinmun, amau zong si khin ta ei ci-a a taikhia uh hi napi in, tua banga hong kapna Ka liamnate ka et tak ciangah Pasian i hong hum zia dan nasia mahmah. Ka lu hong khai hang hong zul bek hi. Ka liang hong khai hang ka guh kikalah a thautang pai inah Pasian hong hepkhiatsak lianlian ahihna mu ka hih maninah i biak Pasian pen a muanhuai mahmah, belhtak cing mahmah Pasian hi cih pen phawk hi. Khatvei gamdang mun khatah Pasian om lo hi cih thugenna pi khat om hi ci. Mi tam mahmah Pasian om lo hi cih thu pen za nuam lua uh. Pasian om hi cih thu kigen ding hi ci le kuamah pai lo. Mate, Seven Day ten effort bawl ding ci le kuamah pai nuam lo. Ahi hang Pasian om lo hi cih thugen nading om hi, mipil ten thugen ding hi a cih takteh hallpi dimah mi tampi tak va pai inah thu va ngai hi ci. Tua takah a makai tenah thugen ding pen mipil mahmah mi thum cial hi ci. Pasian om lo hi cih thugen ding hi mawk ahi ve. Tua le mite in seihuan sa mahmah inah a masa penpen inah akata pinyashin ci. Hih nikha aksi, a zon aksi lam a siamte, manbilu tawh nasia takin a manbilu nasia mahmahte tawh aksipite lila a pilna nei mi khat in thu hong gen inah, kei pen kum tampi tak mah manbilu tawh hih aksite va lila hi inah, vantungah bangteng om hiam, aksi bangzah om hiam, ni le khate bangci om hiam cih pen a na lila hi. Manbilu tawh ka et tak ciang inah aksi tampi tak mu hi. Kha zong mu ing, ni zong mu ing. Ahi hang inah Pasian ka mu kei hi ci. Pasian tokhom ci inah mite gengen pen ka mu het kei hi ci inah hong gen a, a tawpna hih manbilu tawh ka et tak ciang inah vantungah Pasian mu lo ka hih manin Pasian a om lo hi ci inah hong khum hi. Tua khit takteh siavuan khat sam leuleu inah, hih siavuan pan zong, kei zong khoiseih siavuan hi ing inah, mite inah Kha Siangtho ka kha ci inah, ka lungtang sungah kha in na sem hi ci zong a tuamtuam a gen uh. Mi tampi khoiseih ing. A lungtang sungah zong kha mu keng, a sin sungah zong kha mu keng, kha om lo hi, Pasian om kei ci inah gen leuleu hi ci. Min tha ngah thei mahmah, khut beng ziahziah hi. A thumna pa pen lai-at pa, lai-at sayi siate khat hi. Tua pang ding leuleu inah, kei pen leitungah om laibu a kici khempeuh a sim khin pa hi ing. Lai zong tampi tak at ing. Ka lai simna khempeuh ah Pasian om hi cih pen mu lo hi ing. Tua ahih manin ah Pasian om lo hi ci inah teci pang leuleu hi ci. Mi thupi sa inah khut beng ziahziah hi ci. Tua khit takteh a makai pang ding inah, tu inah i thugen ding mipil thumte nong gen khin ta hi. Mipite kiang inah hih mi thumte i gen a thuk kik nuam na om uh hiam ci inah a dot a leh kuamah ding vet lo hi. Minute 3 sung bang sam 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 a gen nuam na om uh hiam, hong pai un. Hih thumte gen a chipah nuam na om uh leh hong pai un ci inah a sapsap hangin ah kuamah pai ngam lo hi ci. Na om kei uh leh tun hun khak ta ding hi hang a cih lian laitakin ah, ya, nungtawng pek panin ah pitek khat hong paikhia hi ci. A khut lam kawm san ah ken thu gen nuam ing ci inah pitek khat hong dingkhia hi ci. Tua leh tua pitek nu nga kawm inah khut beng ziahziah inah tua pitek nu pulpit tung kahto ngak uh inah, pitek nu pulpit tung a tun tak ciang ah, ute naute aw, tuni thugente i zak tak ciang ah Pasian om lohna thu bek kigen hi. A gen siapi tawh siam thei mahmah hi. Ahi zongin ah i siapite dotna khat tek dong nuam ing ci. Tua leh makaipipa dot khuan pia inah, akata pinyashin pa aw, manbilu tawh na et kawikawi ciangin ah na khempeuh mu inah aksite lamdanna zong mu hi teh, nasia mahmah hi. Tua leh huih na mu hiam ci inah a dot tak ciang, huih kimu thei lo hi ci. Tua leh huih a om hiam? Ci-in ah om mah hi. Nang Pasian, vantungah Pasian tokhom ka mu kei hi na cih ciangin ah, mu lo ka hih man Pasian a om lo hi ci na hih manin ah, na muh loh peuhpeuh a om lo sak kha hi teh. Huih pen na muh loh hang om hi. Pasian zong na muh loh hang om hi cih pen ken ka thei hi ci-in ah, tua akata pinyasian pa dotna le cipahna na na gen hi. Tua pinyasian pa zong a nial nading thei tuan lo hi. A nihna siavuan pa dong leuleu. Siavuan pa aw, na zi na it hiam? Ci. It mah ing. Tua leh na zi na itna khuaisei ding hi leteh koi takah om ding hiam? Itna cih pen na mu thei ding hiam? Ci. Kimu thei lo hi ci. A kimuh theih loh hang om hi ci. Na thei hiam ci. Thei mah ing, itna om mah hi, ka zi it ing ci. Tua manin ah na muh theih loh peuhpeuh a om lo sak kha kei in ci leuleu hi. Sai siapa zong leitung bup ah laibu khempeuh sim kha ing, Pasian mu keng na cih hangin ah Lai Siangtho na sim kha hiam ci leuleu. Sim kha keng ci, Lai Siangtho na sim in Pasian a omna na mu ding hi ci hi. Tua piteknu i phi khit tak ciangin ah kuamah pau nawn dildel lo in ah kikhen uh hi ci. Tua mah ute naute, en Pasian a om lam i thei takpi mah hiam? Thei mel lopi a Pasian bia zel i hi hiam? Mate, Pasian, i biak Pasian i tel mahmah hiam, i thei mahmah hiam, i mu khin zo hiam? Pasian tawh i kiho ngei khin zo hiam? Nidang lai-in ah Israel mite pen a gamkim a om ahi Midiante, Amalekte, nisuahna lam gammate in ah nawngkaisak mahmah in ah, a kivakna uh a, a lokhawhna ante zong bawlsiatsak, laksak mang zel. Puksia dektak liangin koih zel in ah simmawh mahmah uh hi ci. Pasian tung kiko uh ahih manin ah Pasian in ah tua galte a do dingin ah amau gam sungah a thanem penpen Gideon teelkhia hi. Gideon. Gideon zong lau mahmah. Galte muh ding lau lua a, an a cilsim khuankhuan mi khat hi. Tua leh Topa'n hopih in ah, Gideon aw, hia na galte sim ding hi teh, nang makai ding hi teh, na galte teng khat la lang bang pha hi. Tuate do dingin ken hong panpih ding hing. Tua leh Gideon in ah, nong panpih taktak ding le nong panpih taktak lo ding hong lak in, ci-in ah na meih le khana ngen in ah, a ngette pian a tomin gen ni. A ngette a piakpiak a le a man zong muang ta in ah galkap khawmpa lian hi ci. A taktak a, amah pen Israel mi lakah a muanhuai pen hi lo hi. A beh in zong a muanhuai pen hi lo hi. A unau sungah zong a hat pen hi lo hi. A Pasian in a lungsim thei in ah, Pasian a muanzia thei ahih manin ah, Pasian teel in ah, galkap a kaihkhop a le 32,000 ngah hi. 32,000 le teng khat le lang kido ding ci takteh, Israel-te, Israel galkap, Gideon galkapte mi khat in a galte mi nga tawh kikim hi. Mi khat in mi nga, mi guk. Tai siam mahmahte, karate siam mahmahte in ah mi khat in nga le guk leltak pen zo lel hi. Numei no khat bek in zong zo lel hi. Bangmah pil siamna nei khol lote pen zo lel hi. Tua man Topa'n thei. Hih teng tawh do in ah zo leuteh, no zawhna sa kha ding hi uh teh. Na galkap tam lua hi, ci Gideon kiangah. Tua manin ah a laute, zi nei thakte, inn lam thakte, tuate ciah thei ci-in ah a meng pia le teh, cia ci, tua ci tak ciangin ah Gideon in ah, na lau uh leh ciah thei. Zi nei thakte zong kuan kei lel vo, ci-in ah, ci nia tak ciangin ah, 22,000 ciah kik ziau hi ci. Bangzah ciah lai? 10,000 ciah lai hi. Tua 10,000 le teng khat le lang kido ding hi leh, mi khat le mi 15 a kido ding hi ta hi. Israel-te khat le a galte 15 a kido ding hi. Takeh, pilna nei, kung fu khawng, karate khawng a siam mahmah ten pen 15 teng ci thadah, 20, 30 zong a zial ziahziah lel hi. Tua ahih manin ah Topan tam lua lai ci leuleu, 10,000 pen tam lua lai ci leuleu. A tawpna ah tui a dawnsak takteh 300 teelkhia hi. Tua 300te tawh a do tak ciangin ah thau zong kul lo, teipi zong kul lo, meivak khat le Topa ading le Gideon ading namsau khat cih aw bek tawh a galte teng khat le lang pen amau suk lo in ah a biak Pasian in na suksak in ah zo dikdek hi. Tua ahih manin ah tuni haksatna tu laitakin ah dena i gengen mah bangin ah Covid natna, gal launa, a tuamtuam, tabawa bidan, lauhuaina, tuikhang, meikang cihte tampi tak leitung a om hi. Tuate khempeuh i zawh nadingin ah ei tha Topan hong kal lo hi. Ei tha i muan ding om lo hi. Ei tha tawh i zawh ding khat beek om lo hi. Ei tha i muan khak ding Topan deih lo hi. Om hithiat un hong ci lel hi. Nang tha tawh na zawh ding om kei. Om hithiat lel in. Na Topa Pasian hong thei in ci hi. Na Pasian in hong dosak ding hi. Mosi in i Pasian in hong dosak ding hi. Note in na mu lel ding uh hi, na en bek lel ding uh hi a cih mah bangin ah i Topa in hong dosak ding cih muanna tawh om hithiat a, Topa muang a, Topa tung ap a, thungen a i om hithiat ding Topa in deih hi. Tua ahih manin mailam ah Sunday law hong pai ding hi. Tua Sunday law hong pai ni tak ciang ei thatang tawh bangci suahtak ding? Kawlpi pan koi a tai nawn ding? Khamtung lam tai leng lah Sunday tang vive hi. Mate, India lam tai to leng lah tam sem hi. Koi a tai nawn ding? Tai nading bang kei a thei lo. Tua ahih manin ah kei ka lungsim ah bang om hiam cih leh ka belh ding pen suangpi hi a ci ziau hi. Jesu suangpi belh ding. Daniel lawm teng thum in ah ding gige lel a Pasian muang tak a om takteh meikhuk sung nangawn ah Topa in honkhia hi. Topa in na hum hithiat lel in ah meikuang ziahziah ta leh a mul zong kang lo, kang nam beek lo hi ci lai hi. Tua zah dong i Topa muanhuai hi, ute naute. Zakhari a lian 4 a neu 6na ah thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima kiang pan na ngah uh kha hang bek tawh ma na tun zo ding uh hi, hong ci hi. Tua pen tua Kha Siangtho eite in nei a, i Pasian i tel mahmah a leh i Pasian tawh i kop nak a leh kamsang nun zong Pasian tawh i kop nak leh nak khempeuh hi thei hi a cih mah bangin ah Pasian tawh i kop nak a leh i mailam ah hong pai ding haksatna khempeuh pen en zo thei ding hi hang ci-in ah tuni-in hong hanthawn nuam ing. Tangthu nihna a lian 20 a neu 20na ah bang na gen hiam cih leh, Topa Pasian um un, na kip ding uh hi. Kamsangte um un, na mavang ding uh hi, ci hi. I Pasian um ngiat ding. I kamsang nu a lai-atte limtaka kan ding ah tel sitset ding. Tua in mavang ding hi, ci hi. Tu laitakin i pawlpi sungah i pawlpi upna a um lo mi tampi tak om hi. Pastorte nangawnin i pawlpi upna um lo hi. Ki-um lo hi. Kizui lo hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah kamsang kinei ah, i kamsang i hong genna banga kiginkholh thei ding pen ei Pasian i upna hi ci-in ah phawk ni. Tua ahih manin ah i Pasian pen tuni-in i thei takpi hiam? I nai zong cing ta ahih manin ah, ka tawp nadingin ah khat hong gen ning in. Hun khat lai-in ah galkap sungah Khristian khat le Buddha bata khat pen a Pasian uh kito hi. Kito cih tak ciang na Pasian hong lak in kici uh hi. Tua leh tua Khristian pa in ah nang hong lak masa uh leh ci-in ah Buddha bata pa kiangah a ci a leh mualtung kawk velval in ah tua mualtungah city khat om hi. Hia takah ka Pasian ci. Aw, ci-in ah Khristian pa, tua leh nang Pasian pen oh khe ve le ci ziau le hi. Mate, nang Pasian oh khe ve. Tua leh nang Pasian hong lak ci leuleu. Tua Khristian pan zong a kawk ding thei lo. A Pasian a lim a lah ding thei lo. Lim khat lak le lah milim ahi ve ci lel ding ahi ciang a. Ya, vantung ah ci-in ah, vantung a kawk to a leh tua Buddha vata pan a et to lian leh musi khat leng didi se. Aw, nang biak Pasian musi ahi ve le, cih san leuleu. Tua man i Pasian pen en bangci lah ding? Buddha vata pan zong a lah ding thei lo, city lak lel. Khristian pan zong vantung kawk ziau lel, kimu thei lo. Mate. En i biak Pasian pen mi kia bangci lah ding? Mangmuhna lian 14na ah vantungmi thum tangkona sungah om hi. I biak Pasian pen van le lei na khempeuh a piangsakpa Pasian hi. Van le lei na khempeuh a piangsakpa bia un ci-in ah tangko, ka tangko kik dingin ah Adventist te Topan tavuan hong pia hi. Hih i Pasian mite i lah theih nadingin ah ka biak Pasian pen na khempeuh a piangsakpa a bawlpa hi. Kei hong bawlpa hi, singkung lopate a bawlpa hi. Topan ni khat ni pan ni guk sung bawl a, a bawl a man khit tak ciang ni sagih ni a tawlngapa hi. Tu-in kei zong ni sagih ni ka tawlnga hi ci-in ah Sabbath ni i tawlngakna tawh i biak Pasian man i lah thei ding en nei hi hang. Mate, i biak Pasian pen piangsakpa hi cih i lah theih nading en nei hi hang. Tua ahih manin tuni in ah, a hun nunung a i teci pan ding a Topa nong piak vantungmi thum tangkona i tangko kawmkawm in ah i biak Pasian theitel sitset a Topa sungah khamuang taka a om hithiatte i hih theih nadingin ah tuni in tua teng tawng hanthawn ing. I vekpi in Topan thupha hong pia kim ta hen. Amen. I hun nai 10 le lang pan 20 le lang, 12 le lang, ci ahih manin ah hun 12 le 35 hong hi ta in ah, dena chairman pa hong ci mah bangin ah tawpna la om nawn lo mate. Amah yong khak. Oh, kizak. Ai le, tua le, thu ngen sawng ni maw. Van a mang kote biak Topa Pasian, lungdam ung. Tuni Sabbath ni-in Mali a om ka it sanggamte tawm khat tawh hih bangin a nangma thu nungta kammalte kikum khawm thei ka man nuam mahmah ing. Pasian aw, kei kammal pana, kei kam pana paikhia kammal in a kicing lo ding hi. Pasian aw, amaute in a omna mun panin Topa nangmah hong muan man, nangmah hong upnate na kipsak na hosak semsem inla, nangmah hong tel semsem in, nangmah hong mu semsem in, nangma sungah nuam a sa semsem, a khamuang semsem ahih theih nadingun Pa Pasian, amaute mimal kim thupha na na piaksak inla, tuni Sabbath thupha kote tungah hong buaksuk ta in. Nangma sungah tawldamna ngah in, nangma sungah khamuannate nei in, gimna, haksatna, natna, satna, gal le sa launa tuamtuam bangbang om ta leh Topa, kote nangma sungah khamuang taka ka om theih nading uh, om hithiat a nangmah kong theih ding uh nong lunggulh mah bangin Topa aw, hih na tate in a nangmah hong theih manin khamuang takin om in, a om hithiat zo a suah theih nading uh, patauhna a om tak ciangin nangmah hong bel in, amau tha muang loin, a leitung mipilte muang loin, leitung thate muang loin, nangmah hong muang a nungta na tate i theih kim nading, nangmah upna muanna in a mavanna hi a, gualzawhna ahihna teng phawk theih nadingin tuni ka gen ka hawm uh thu le la tungtawnin mimal kim tungah nangman thupha nong piaksak ding deih in ka Topa Jesu Khrist min suang hehpihna kong ngen hi ka biak Pa Pasian aw.